Әсі қамырда бик көп немелер бешерергә мөмкин. Ниндәй кәрәк? Төрле бәлештәр бешерергә мөмкин. Әле мин бәлештең астына тәгаенләнгән қамырны яям. Ул бик калын булырга тиеш түгел. Қамыр бер ашылай гына яйлырга тиеш әсе қамырда. Менә күрәһегезме бу? Қамырдың бәлештең асты ул әзер инде. Еләкте тигез генә итеп калырга кирәк. Хәзер без уның üstün yiyəbid. İlktenli. Килендәр күстәнәскә алып килә торган булгандар. Тиз генә кисәһең дә. Қамыры бик йомшак кына булырга тиеш, бушак кына. Чөнки ул тиз генә кайнап торган майда гына бешә. Эх, майда, бит камырым. Эх, бешәде. Кабырмын. Май кайнап тора. Атырына китсә. Булгап торып, тиз генә бит уны бешереп алабыз, шулай итеп. Тиз генә итеп. Йомырткага йомшак кына итеп камыр басалар. Шунан уны әзрәк тагы матур йомшак булган өчен шулай итеп целлофан токка һалып торабыз. Ул шул тиклем матур булып өлгерә. Элек уны таза гына ап сепрәккә төреп ала торган булганда. Менә хәзер без уны алдык. Үзебезгә кирәклесе генә бүлеп алабыз. Бу өлешен кире һалып куябыз. Хәзер мин уны башта әвәләйем. Тигез генә итеп. Яй үсен. Ни тиклем тигез итеп буна шулай әвәләп әзерләйһең, шул тиклем яймән тигез була, йокак була һәм ул авалып тормай инде буна. Шулай бик матур була. Яй үсен менә шундай бик каты ла түгел ул, ләкин бик бушак та түгел. Кулга шулай тотып караһаң, үзеннән үзе балаларның бите һәммәк йомшак булырга тиеш камыр. Бишбармаҡ өсөн әзерләгәндә. Уны еңел генә шулай уклауды йөрөтеп, тиз генә шулай эшләйһең инде. Наша йомшак кына итеп, бушак кына итеп, хатта шулай озак итеп тәгәрәтергә кирәк. Менә мине хәзер яймәм әзер дип уйлайм мин. Хәзер уны тагатып карайбыз. Менә ул тип-тигез, бик матур, бөтә бите көлеп кенә тора.
Шайды біз оны халып қоябыз да, әзірі бұл елләп ятырға тиіш. Әзір кипті, біз оны шайды бүкләйбіз бір несәгә. Biz onu keseriz. Halmalardı qaynap turgan bağa düşürüyor gerek. Bишbармаҡҡа иң һәйбәт әлбиттә йылҡы ите. Ит һурпанан һөҙөп алына. Шунан һурпаны айырым һауытҡа. Алабыҙ да ҡайнар һурпаны. Ҡунаҡтарға биреү өсөн һурпа әҙерләйбеҙ. Сөнки һурпаны ҡоротлап эсеү ул бик файҙалы. Беренсенән һыуһын ҡана. Икенсенән артабан аш яҡшы тигеҙләштерелә. Һәм һурпа бик файдалы кешенең тәне өсөндә, йәне өсөндә. Шунан беҙ уға саҡ ҡына борос һалабыҙ. Һәм матур итеп ағас һауыттарға һалып, нашайтып, өҫтәлгә бирәбеҙ. Һурпаны шулай ғына ҡорот менән, бурыс менән генә бирергә лә мөмкин. Ҡайһы бер хужабикәләр саҡ ҡына шайтып, бер-ике генә бөртөк, хатта йәшел һуған һәм башҡа йәшел тәмләткестәр ҙә һалырға мөмкин. Бишбармаҡ һурпа. Әҙер, ә бына һурпа.